Itu orang di sana. Karena bawitirnya nang di paampihan taraweh. Itu orang di kota Tarim tuh kayak itu. Rajin orang sembahyangan. Wadah kita ada harapan nang kayak itu. Wadah Habib Umar tuh. Tarawehnya 2 juz semalaman. 2 juz. Jadi baca Qur'annya 2 juz. Jadi sebulanan 2 kali tamat. Wadah kita kayak itu udah harapan tinggalkan orang buli. Napai juran taraweh lawasnya nang kayak itu. Nginto wajuran ditunggui. Nah, wadah kita ada orang bujur-bujur memakmurkan bulan Ramadan, ada kita nih parai. Bila imam gelai sedikit kan ya dah protes dari belakang. Aku je bilang nginto jadi imamku kada turun. Napa jurang gelai aja. Tah 10 nyarampihan. Mopa aja tarawih nang ka itu aja. Gerunum harumbu. Jadi kalau dirunut, diurutakan, pahala terbesar salat berjamaah adalah salat Jumat karena ini fardu. Kemudian salat subuh berjamaah, kemudian salat isya berjamaah, kemudian salat asar berjamaah, kemudian salat zuhur berjamaah, kemudian salat maghrib berjamaah. Jadi maghrib itu pampihan, cuma pembanyaknya orangnya. Pahalanya paling dikit tapi orangnya paling banyak. Itu maghrib. Subuh ini tak banyak, cuma orangnya dikit. Ya kayak itu bang sudah. As-sawab ala qadri ta'ab. Pahala itu diukur berdasarkan uyuhnya kita. Subuh ini tak uyuh dikit. Rahan ngangantukannya, dipaksa awak kita bangun sembahyang subuh, berjalan ke masjid dingin harinya, udara yang menusuk ke dalam tulang, kita arungi aja tulak ke masjid, makanya taganal pahalanya itu nah sesuai lawan gawian. Dan kemudian kita pula menyempatkan i'tikaf dalam ini masjid. Selama kita berada di dalamnya, yang belum niat i'tikaf, sempatkan niat i'tikaf. Masih panjang waktunya kita di sini. Dan kita menyempatkan untuk
mengambil nasihat-nasihat dari ulama-ulama kita. Tadi malam ulun sudah membacakan sebagian daripada kalam Al-Habib Ali Al-Habsyi. Subuh hari ini kita sambung kembali kalam beliau. Qala radhiyallahu anhu wa arbabuha yas'auna fiha biwijhatin fahum baina ubbadin bi'ilmin wa zuhadi. Mereka para salafus saleh, ulama-ulama bahari, bergegas dalam beramal dengan mencurahkan perhatian. Mereka adalah para pengabdi Allah dengan ilmu dan sifat zuhud. Orang-orang bahari itu, jar Habib Ali, gawiannya bila urusan kebaikan balakas menggawi. Tampulu umur masih ada, niat hendak bertobat, lakasi bertobat. Jangan mahadang kaina. Kaina gin je umur 40. Siapa nama jamin kita hidup sampai 40? Bila ada geretek hati hendak berbuat baik, lakasi. Jangan bala lambat. Inya kaina bila bala lambat nang mawaswasi ini macam-macam. Macam-macam tuh. Dalam hati tagaretek hendak menyumbang 100.000, lakasi buat. Hari Jumat aku jar kena bila celengan lalu 100.000 buati. Itu mulai di rumah. Bila pian lambat membuat kecelengan bisa berubah. Karena pas celengan lalu dibisiki syaitan. Mulai di ujung celengan lalu. Jangan 100 sencaah, banyak 100 toh. Lapah mencari duit 100 tahukah? Didikiti 50 barang. Separuh deh hilang. Sampai halat 2-3 ikong lagi celengan berbisik pulang. Banyak cai 50 toh. 20 jadi ya. Sampai ke parak seorang pas penghujungannya tuanku Imam Bunjul nang keluar. Mulai dari 100.000 sampai jadi 5.000. Itu biasa dah dalam beramal. Nah makanya orang-orang bahari itu bila hendak beramalan, tak masuk geritek hendak beramalan, lakasi menggawi supaya jangan kalah lawan syaitan. Kita ini kan sadar aja musuh kita ada terus mengintai. Musuh kita paling utama kan 3. Syaitan, nafsu, dunia. Ini musuh kita paling utama. Syaitan, nafsu, dunia. Berat nih syaitan ini berat ke sendiri kita. Makin tinggi kelasnya seseorang, syaitannya makin harat. Jangan pian pikir tinggi orang syaitannya lemah juga menggoda. Kada, syaitan itu pun berisi pangkat masing-masing. Makin tinggi kadar keimanan seseorang, syaitannya makin tinggi lagi mahuhuwasinya. Nah oleh karenanya ulama-ulama kita selalu meminta perlindungan kepada Allah agar kada digoda oleh syaitan. Boleh inya menggoda tapi kalah ianya. Nah di antara doa yang masyhur dari ulama-ulama kita supaya syaitan itu artinya kalah, kita bisa mengalahkan tipu daya inya, mengamalkan doa Al-Imam Muhammad bin Wasi'. Ini doa paling ditakuti oleh syaitan. Sampai biasanya guru-guru bila hendak mengijazahkan doa ini bisa kada ingat. Bila hendak mengijazahkan doa ini bisa napak layau bacaannya. Berat pian doa ini. Syaitan paling sarik bila ada orang baca doa ini. Napa doanya? Allahumma innaka sallatta alaina aduwan basiran bi'uyubina muttali'an ala awratina yarana huwa wa qabiluhu min haitsu la narahum Allahumma fa'ayishu minna kama ayastahu min rahmatik wa qannithu minna kama qannattahu min afwik wa ba'id bainana wa bainahu kama ba'adta bainahu wa baina jannatik innaka ala kulli syai'in qadir. Itu doanya. Hafal lebih ya. Panjang sih.
Allahumma ya Allah, innaka sallatta alaina, bahwasanya pian memberikan kekuasaan kepada kami, innaka menguasakan pian atas kami, aduwan basiran bi'uyubina, seorang musuh yang melihat dengan kelemahan kami. Allah memberikan kuasa kepada musuh diri kita ini, nang mana musuh kita ini melihat dengan keaiban kita, tahu di mana titik kelemahan kita. Muttali'an ala auratina, ia mengerti betul selak beluk di mana pacang mengalahkan kita. Aurat itu artinya kelemahan, aib, sama ya kurang lebih maknanya. Yarana huwa wa qabiluhu min haitsu la narahum. Si musuh kita nang bengaran syaitan ini melihat lawan kita, sedangkan kita wa qabiluhum min haitsu la narahum, sedangkan kita kada melihat lawan inya. Yarana huwa wa qabiluhum min haitsu la narahum, inya melihat kita kada. Suah lepian melihat syaitan. Desuah loh kok. Tapi syaitan melihat terus lawan kita. Syaitan selalu melihat lawan kita. Sini Bib, di muka Bib, biar mudah nyorotnya. Ya, Masya Allah, bin Syekh Abu Bakar. Syaitan melihat lawan kita, tapi kita kada melihat lawan inya. Berat nih, urusannya berat, Masya Allah. Berat bener urusannya. Jadi mun kita kada melihat lawan musuh, kayak apa nih? Allahumma fa'ayishu minna kama ayastahu min rahmatik. Ulun minta ya Allah, hai, ulah syaitan itu putus asa sebagaimana pian maulah inya putus asa daripada rahmat pian. Putus asa inya ma'aur kami. Wa qannithu minna kama qannattahu min afwik. Ulah inya putus asa jua ya Allah, hai, sebagaimana inya putus daripada kemaafan pian. Wa ba'id bainana, dan jauhkanlah kami dengan inya, wa bainahu, dengan inya, kama ba'atta bainahu wa baina jannatik, sebagaimana pian jauhkan antara inya lawan surganya pian. Innaka ala kulli syai'in qadir. Ini doa paling ditakuti oleh syaitan. Kenapa ditakuti? Karena lamun inya kabul, maka jalan syaitan hendak ma'aur kadada lagi. Itulah maka paling ditakutani oleh syaitan. Nah, patut juga kita mengamalkan gitu. Tapi biasanya bila tahu doa gini kerja tak amalkan. Itu Bang, sudah di situ kita kalahnya. Nah, makanya ulama-ulama salafus saleh selalu bergegas ketika mereka ingin mengamalkan sesuatu. Becapat aja, maksud becapat nih balakas manggawinya, bukan berarti pas manggawinya becapat kada. Jangan salah paham. Jika hendak sembahyang, lakasai sembahyang. Cuma pas sembahyangnya tetap santai sembahyangnya, bukan berarti sembahyangnya nambah lakas. Ini sembahyang tarawih 20 rakaat 10 menit aja tuntung. Tarawih tercepat di dunia itu tarawih bubungulan ngarannya. Siapa nama lajari tumak ninah berhutang. Tidak ada lagi tumak ninahnya. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Kayak apa kisahnya? Bacaan kadenang bebuku baruas bacaan. Bebuku baruas ya orang tua bahari bacaan tuh. Jangan kada bebuku baruas. Supaya jelas per huruf jelas bebuku baruas ngarannya. Nah, itu orang bahari lah, jadi bergegas dalam beramal dan mencurahkan perhatian mereka. Maka ulama-ulama kita dulu dalam amalan ini dasar bujur-bujur mencurahkan perhatian yang luar biasa. Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, saking mencurahkannya diri beliau tugasan ba'amalan. Setiap hari beliau membaca la ilaha illallah 25.000, salawat 20 juta di akhir zaman. Karena nang ma'aur kita banyak, ada TV, ada HP, dunia ini makin tuha makin rame. Makanya banyak orang tuha nang tua-tua keladi, makin tuha makin belali.
banyak tuh bujuran banyak nang bahari kada bisa besalawar lijing timbul baya tuha belijing juga sidin ini umur 55 belijing ya Allah jakannya kancang kok kurang lebih lirut sudah barang ingin dijurang belali ke tuha tuh yang kayak itu tuh naudzubillahi min dzalik naudzubillahi min dzalik inya dunia hanya rame bang kayak apa bahari aja sidin dada wah ini warai ada lu hendak aja marasai naudzubillahi min dzalik belali ka tuhalah kita nama hendak itu makin ka tuha makin basantan makin ka tuha makin basantan artinya makin ka tuha makin babaik ibarat nior tuh makin tuha makin basantan itu tanah kita kehendaki makin ka tuha makin ingat lawan mati makin katuha makin rajin menghadiri majelis ta'lim makin katuha makin rajin amalan itu nang kita kehendaki basi simpun bahasa guru-guru kita mun sudah umur 40 itu sudah lampu kuning jadi sadang sudah bersiap-siap ibarat sebelum motor tuh pacang memulas tuh siap dah ini kuning dah pacang hijau atau habang cuma orang nak mati itu habang lah ini siap-siap bemandak nah set merem sudah pacang mati nih 40 tahun tuh besi simpun nah makanya banyak seperti dicontohkan oleh ulama-ulama di Martapura ada sebagian di antara beliau-beliau itu yang lagi anom mulai umur 20 sampai umur 40 gawiannya becari aja mendulang intan aja gawiannya pas 40 tahun intan tuh tak kumpulan sabutol aqua intan sabutol aqua kayak tahimata gin larang intan ini sabutol aqua bisi intan jadi kena bila 40 tahun stop mendulang stop berjualan stop macam-macam diam dalam kamar mahalwat ba'amal ibadat sudah habis duit agasan batu tukar intan dijual sebiji 2 biji habis lagi jual lagi habis sebutol tuh kira ada hulu umur bang habis pada nasa butol tuh itu orang bahari lah jadi orang bujur-bujur menghitung persiapan gasan mati itu nah jadi namanya umur hari ini sudah 39 tahun 6 bulan sadang dah besi simpon tuh siap-siap lagi ibarat kada kawa malapas dunia dikurangi barang rajin full semingguan becari ini hari Jumat dispesialkan pray akan apa hari Jumat Sayyidul Ayyam wa Idul Muslimin penghulu segala hari dan hari rayanya orang Islam parai barang hari Jumat 24 jam jadi hari Jumat tuh membaca dalail kah misalnya baca surah kahfi baca macam-macam salawat dispesialkan barang kayak itu nah ini contoh dari ulama-ulama salaf nah mereka para ulama inilah yang menjadi hamba Allah yang sangat-sangat luar biasa yang mereka mengabdikan diri kepada Allah dengan ilmu dan sifat zuhud. Jadi orang-orang salaf bahari itu berkecimpung dengan ilmu. Ilmu aja nanti urusinya. Tambah mereka di dalam hati besi sifat zuhud. Zuhud artinya kada terlena dengan dunia. Kada maharap nang kadada zuhud bukan berarti orang zuhud itu hidupnya harus miskin kada boleh hai orang zuhud itu sugih mau aja Habib Ali nih nang kita baca kalam beliau nih nah orangnya sugih wali tapi sugih bahkan digelar oleh Kiai Hamid Pasuruan Habib Ali ini menteri keuangannya Allah Ta'ala ibarat Allah jadi presiden ibarat Allah jadi presiden nang maatur keuangan hamba-hamba Allah Habib Ali Al-Habsyi saking tingginya pangkat beliau maka dikhususkan pulang ini menteri keuangan
Jadi nang diurus ini duit aja. Makanya lihat tibian orang-orang nama amalkan Maulid Habsyi itu kan ada nang sakitnya hidup. Rata-rata sugih-sugih. Ini pesugihannya kaum muslimin. Maulid Habsyi. Kada usah ngaji sugih itu berubah jadi babi, riget. Jadi babi itu. Hakun dirut behirut nang apa ngarannya? Nih dinding orang. Girut kayak itu. Muring babi itu pian. Baik pesugihan yang sesuai dengan Islam. Nih Maulid Habsyi nyata-nyata sudah maulid yang dapat restu daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada dana miskinnya orang mengamalkan Maulid Habsyi. Lihat guru sakumpul Maulid Habsyi. Pegangan nang paling kuat beliau Maulid Habsyi. Guru-guru kita nang lain Maulid Habsyi. Itu dipakai oleh beliau-beliau sugih-sugih biar. Habib Anis itulah Habib Anis, cucunya Habib Ali nih. Kan Habib Ali bisi anak di Indonesia namanya Habib Alwi. Habib Alwi bertinggal anak di Indonesia banyak. Di antaranya Al Habib Muhammad Anis bin Alawi bin Ali Al Habsyi. Habib Anis tupian sugih. Kasusugihan Habib Anis minyak harum nang paling mahal. Pokoknya bila sidin nukar minyak harum, mana minyak harum nang paling mahal, nang baunya paling harum. Itu nanti dipakai Habib Anis. Kada ada sidin makai minyak harum nang harga 10.000, 15.000. Kada main sidin. Pakaian sidin minyak harum nang paling harum, paling mahal. Kenapa? Sidin sugih. Nang kedua alasan sidin jadi memakai nang paling harum kayak itu karena sidin tanganku ini banyak dicium oleh umat Nabi Muhammad. Supaya hati umat Nabi Muhammad sanang, maka ku harumi tanganku pakai minyak harum nang paling harum. Bujur juga, mun tangan kita diciumi orang bau nang wadi tarap mendaiti wadak ya pai. Kada nang baik ngarannya. Nah, kada menghormati umat Nabi Muhammad. Jadi supaya umat Nabi Muhammad sanang, lalu tangan kita ini di minyak harumi. Nah, kayak itu tuh cuman nukarlah minyak harum tuh nang tak bagus baunya. Nang paling bagus supaya hidung umat Rasulullah itu himong menciumnya. Nah, kayak itu. Mun tangan kita diciumi orang, munnya kada diciumi orang kada munnya ciumi orang ayo wae. Ulun bila hendak basalaman torjen cincinnya ulun pacul. Kada apa-apa ada. Inya basalaman sapalih gencang manggus. Manggus gencang berhujung paculan berliannya itu pulang. Ayo lo, nih berlian kita nak ada gegempangan. Kita mau bolak balik kalau aja pacul habisam. Ini 20 juta di tangan nih pacul Ya bujuran lah. Ada gegempangan lo. Ulun alih biasanya kaki wa, nah ulun alih. Jadi nyaman bersalaman tuh kada begandangan lagi. Takakana kan gencang nama anggus kena ngalih pula. Lawan kita menjaga kalau kok ada nang besi singot. Terkait si singot makin ulun rintak. Guru jangan nangis. Sudah jo guru aku rito lawan ikamu. Jatarik sidin Cucuk kayak si singot takapit di gagang utas sidin. Allahu Akbar. Nah, Habib Ali ini orangnya zuhud pian. Zuhudnya luar biasa. Padahal sugih tapi zuhud. Lawan dunia tuh sidin dasar kada hendak. Pernah ada Habib Ali itu didebat oleh seseorang. Seseorang nang kada beilmu juga bang mendebat itu. Ini salah satu ciri akhir zaman. Ciri akhir zaman banyak orang-orang kada beilmu mendebat orang yang berilmu. Itu ciri akhir zaman. Jadi seakan-akan nang bungol ini na alim. Nah alim tuh bungol. Modelnya nih tak paling di akhir zaman. Ketika itu Habib Ali didatangi orang. Beb. Loh, pian ini kan wali. Kenapa maka sugih? Orang jadi wali itu miskin bipe. Kayak itu orang jadi wali, nah baju buruk, bertambal-tambal, kupiah timbak patir.
Kayak itu nangarnya wali. Mun sugih ini lain wali ini. Jah Habib Ali. Ujar siapa? Kayak itu. Karena orang wali itu bipe harus zuhud. Sedangkan pian sugih berarti pian kada zuhud ngarannya. Tahulah Jah Habib Ali zuhud tuh andakannya di dalam dada. Siapa nang tahu? Nang bisa mengukur zuhud atau kadanya seseorang cuma dirinya dan Allah Ta'ala. Inya lawan Allah nang tahu. Sampai hari itu Habib Ali diberi orang korma paling mahal sedunia zaman itu. Korma paling mahal sedunia, sekotak halus. Sekotak halus diberi orang. Jadi jar Habib Ali, fulan bin fulan. Nih aku diberi orang korma sekotak halus. Itu korma paling mahal sedunia. Ibarat duit kita di sini 5 juta sekotak. Adalah suah nukar korma 5 juta sekotak. Kita sekotak genal berapa rangkap hanya tahu lihi 5 juta. Ini sekotak halus 5 juta harganya. Nih Jah Habib Ali, kalau ikam bawa ke pasar korma ini 5 juta payo ikam menjual. Iya Habib Jar. Nih korma ini bawa. Mendengar disuruh bawa, laju bawa. Kenapa? Suruh orang bawa bang. Bawa. Singkat cerita dibawa oleh si laki-laki tadi ke pasar. Korma mahal, korma mahal, korma mahal, korma paling berkualitas sedunia. Baroja. Jadi si Baroja nih menukari 10 juta lah duit kita wahine. Bawanya bulik ke rumah. Ujarnya dipikir-pikir ini korma paling mahal sedunia. Mun aku aja nang memakan sekeluargaan, aku wae nyamannya. Supaya korma ini tambah berkah, sudah, kok antar aja ke rumahnya Habib Ali Al-Habsyi. Akhirnya korma tuh dihadiahkan pulang lawan Habib Ali. Tabulik pulang, tak kasidin. Beb, bahadiah korma lawan pian. Ini korma paling mahal, ulun nukar di pasar 10 juta. Takurihing Habib Ali. Oh inggih Habib Ali, ulun terima kasih, jazakallah khair, mudahan Allah membalas kebaikan ikam. Inggih beb, amin. Kada lawas datang lalaki nanjual tadi. Beb 10 juta beb, 10 juta payo beb. Alhamdulillah Jah Habib mun payo 10 juta. Siapa manukari? Urang beb tadi nukari. Hanya bayar duduk melihat. Nah, ni nanukari jana dihiga tadi jah. Mbak, kenapa ikam kesini mapa? Aku kesini jarnya memberi Habib Ali korma nang kutukar lawan ikam tadi. Hah? Dia korma tuh Habib Ali juga beri aku. Nah, Jah Habib Ali sudah paham lah ikam jisiden. Paham lah ikam. Aku kadada hendak lawan dunia. Aku kadada hendak lawan dunia, tapi dunia nang mahandaki lawan aku. Nyata-nyata anda korma ini kuberiakan tak ke ikam. Kuberiakan ke ikam tapi terbulik pulang tak ke aku. Kan lucu kalau aku nih kadada lalu Jah Habib Ali hendak lawan dunia, tapi dunia namanya sah lawan aku. Paham ke ikam lalaki Yesiden? Pahamlah pada aku nih kadada hendak lawan dunia, tapi dunia namanya sah aku. Paham kada kah Yesiden? Paham bipai paham. Paham 10 juta dapat dah. Ya nah. Itu zaman Habib Ali biar. Zaman Habib Ali Sahibul Maulid. Wah, luar biasa. Sugih orangnya tapi zuhudnya luar biasa. Jadi mun bahasa kitanya zuhud itu merasa tidak memiliki. Merasa tidak memiliki. Artinya sadar nih titipan Allah. Itu orang zuhud. Banyak kayak orang miskin nang kada zuhud banyak kayak. Rumah buruk, reyot. Tapi dalam hati hendak banget dapat gunung emas. Itu kada zuhud ngarannya. Biar rumah buruk tapi hati hendak banyak dapat. Kada zuhud. Biar orang sugih tapi kada merasa memiliki. Zuhud ngarannya. Nah inilah ulama-ulama kita yang mereka menghiasi diri mereka, bergegas dengan beramal soleh, memusatkan pikiran mereka, perhatian mereka kepada amal soleh, lalu mereka mengabdi kepada Allah dengan ilmu dan sifat zuhud. Itulah cermin atau kelakuan-kelakuan ulama-ulama bahari. Ulaika qaumun syarrafallahu qadrahum fahum baina aqtabin kiramin wa autadi.
Mereka sekelompok manusia yang dimuliakan oleh Allah kedudukannya, dan mereka termasuk ke dalam golongan para kutub dan autad yang mulia. Nah, sehingga dengan amal-amal yang istiqomah digawi oleh bubuhan ulama-ulama kita tadi, lalu mereka banyak nang dipilih jadi wali kutub. Apalagi di daerah Hadramaut itu. Paling banyak wali di muka bumi di Hadramaut. Makanya dikenal kota Hadramaut sebagai bumi sejuta wali. Bisa kebanyakan wali di sana, pian. Kebanyakan wali. Jadi dulu ada orang dari luar negeri, luar apa namanya, luar kota Tarim, luar Hadramaut, luar daripada negeri Yaman, hendak menghitung berapa banyaknya wali di kota Tarim. Dilihatnya muhanya ni wali, tatamu seikong ni wali, ni wali, ni wali, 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 sampai hibak catatan wali-wali aja. Lalu seikong tatamu lawan tukang tambal ban atau tukang bengkel, hibak awaklan ule. Awalan ule lah kau, orang tukang tambal, orang tukang bengkel tak. Tangan ba ule, muha mureng, baju buruk. Ah ini ada bubutungan nih jadi wali ngene. Nama orangnya mureng bang. Kada bubutungan ngene jadi wali. Laluinya sekalinya pas dikawainya. Singgah. Jangan tukang bengkel tadi. Ikam kesini menghitung wali kalau tahu. Catatan ikam tuh mencatati wali-wali di sini. Kalau inggih jernya, kenapa maka aku diliong? Sambatnya nang itu. Kenapa maka aku kada dihitung? Kenapa? Pian wali juga kah? Iya, aku termasuk seikong juga situ. Han dikasyapnya pian. Padahal kayak itu jagoannya wali. Tukang bengkel wali, tukang sampah wali, apalagi tuan gurunya itu di sana di kota Tarim. Tapi kalau wadah kita, jangankan tukang bingkil, tuan gurunya aja belum tentu wali. Wadah kita, Anda harapan, jauh harapan. Tapi kalau di sana luar biasa, pian. Jadi masya Allah lah. Ada apa namanya orang di sana kegiatannya tarawih itu, pian, orang di sana ada sampai 100 rakaat tiap malam. Orang di Tarim tuh tarawihnya 100 rakaat. Kayak dang sanaknya Habib Umar kan yang meninggal dunia tuh, Al Habib Ali Masyhur bin Muhammad bin Salim bin Hafidh Ibn Syekh Abi Bakar bin Salim. Tuha orangnya tarawihnya 100 rakaat masih sanggup. 20 rakaat dulu beliau salat Isya dan tarawih bersama keluarga. Pindah ke masjid 20 rakaat lagi, pindah ke masjid sebelah 20 rakaat, pindah lagi sampai 5 masjid, sampai 4 masjid, dari rumah lalu menuju 4 masjid. Biasanya bila terakhir tarawih itu parak sahur jam 3 sampai jam 4 itu terakhir tarawih. Itu orang di sana. Karena bawitirnya nang di pampihan tarawih. Itu orang di kota Tarim tuh kayak itu. Rajin orang sembahyangan. Wadah kita ada harapan kayak itu. Wadah Habib Umar tuh. Tarawihnya 2 juz samalaman. 2 juz. Jadi baca Qur'annya 2 juz. Jadi sebulanan 2 kali tamat. Wadah kita kayak itu udah harapan, tinggalkan orang bulik. Napai orang tarawih lawasnya nang kayak itu. Nginto wajuran ditunggui. Nah, wadah kita ada orang bujur-bujur memakmurkan bulan Ramadan, ada kita nih parai. Bila imam galai sedikit kan, ya dah protes dari belakang. Aku je bilang nginto jadi imamku kada turun. Napa jurang galai aja. Tah 10 nyarampihan. Mopa aja tarawih nang ka itu aja. Gerunum harumbu. Ada aja orang wadah kita nang ka itu. Makanya ngalih wadah kita nih hendak jadi wali, ngalih benar. Tapi kalau orang di sana bah nyaman banget pian. Jadi banyak kutub, banyak autad, banyak wali-wali yang lain itu ada di sana. Kebanyakan mereka ada di sana karena mereka lah yang bujur-bujur beramalan sesuai dengan apa yang digariskan oleh Nabi Muhammad SAW. Makanya kita biasa apa namanya menginginkan suatu saat batis kita ini tajajak tanah Tarim.
tajajak tanah suci kota Tarim. Itu tanah yang luar biasa penuh dengan keberkahan. Nah, di antara amalan supaya tajajak kota Tarim jar membaca ya Tarim wahlaha, ya Tarim wahlaha, ya Tarim wahlaha, supaya taka Tarim jar tulak mudahan naik enak, amin. Berziarah ke Tarim nyata dah melangi wali-wali lah. Di Mesir banyak juga wali-wali itu. Kuburnya Sayyidina Husain, kuburnya Imam Syafi'i, kuburnya Sayyidah Nafisah, Al-Imam Muhammad Busiri, pengarang Burdah, dan wali-wali yang lain. Tapi biasanya kada tinggal pang orang mailangi Firaun. Bila ke Mesir tuh bailang pada Firaun tuh juga. Aneh juga bang, tapi bagus bang lah, bagus juga. Mailangi Fir'aun itu supaya jadi pelajaran, bagus Kenapa jar Fir'aun tuh maka awet sampai wayah ini? Memang Allah nang maawetakan. Memang dohirnya manusia membalsem, memumi, maulah mumi. Tapi Allah nang maawetakan. Ada di Quran, itu ayatnya ulun kada ingat lagi nah. Kami selamatkan jasadnya Fir'aun demi untuk menjadi pelajaran kesan orang kemudian. Sengaja kami selamatkan jar Allah. Nang lain-lain kan hilang bangkainya di Laut Merah tuh. Tapi Fir'aun tadiam. Tak diam di dasar laut, diam, diambil orang, diangkat. Itulah Ramses Akbar II. Fir'aun nang memusuhi Nabi Musa alaihissalam. Kuat permusuhan Fir'aun kada gegempangan sampai ngaku jadi Tuhan ya Pak Fir'aun. Sasahnya Nabi Musa, wah namanya sah. Nabi Musa berjalanan hanya barang maram kau je Fir'aun, pacang matian buhanmu, laut di hadapan tahukah. Tapi ngarat Nabi Musa dah kau dilewani orang tongkat sakti bisa maulah jalan tol. Laut balah langsung jadi jalan tol. Itu hebatnya tongkat Nabi Musa. Andaikan Pak Jokowi dapat tongkat itu kada lapah maulah jalan tol di Palaran situ. Tinggal hambet sakali jadi jalan tol. Kenapa? Kada nang bahabisan anu yang itu. Mana hendak mahambet jadi jalan. Nih jika digang udah nah Haji Boy ini catok nah jadi jalan tol lah. Kadang jadi gang kayak itu. Jika nang tongkat itu ada. Nah cuma kan tongkatnya ada lagi. Benar anda kan ya tongkat Nabi Musa. Apa menyubarangan anu lagi umat ni nah set menyubarangan. Berjalan aja. Je Fir'aun santai aja kita. Tumat kita nyasah ke subarak enggak. Santai buhan Fir'aun di atas kan. Jar kisah tuh kudanya Fir'aun ini kuda laki. Khadijah hendak bergerak sebujurnya berdiam minyak. Sekalinya Jibril turun bawa kuda mulai surga, kuda bini yang paling bungas. Kuda laki kagetelan melihat kuda bini di tengah laut. Mana sampai Fir'aun tuh sebujurnya kada hendak menyasah lagi, biarkan mereka menyeberang, diam aja. Pas kuda melihat kuda bini ada di tengah laut, bancap buka. Ya Fir'aun gini kada kau marem lagi. Ngaku jadi Tuhan menyatop kuda kada kawa. Sampai ke tangahan pas banyu datang. Mual bener je Fir'aun kuda nih. Nah, sampai ke tangahan tok banyu bersatu. Pas mati lamas kawan. Apa? Nah awal lagi mati lawas sidin anu melamas kasihan. Lamas Tuhan dia bisa benendang ya Pak. Tuhan kada bisa berkunyong. Ngaku jadi Tuhan berkunyong ada bisa. Fir'aun. Nah lalu jasadnya tuh tak andak di bawah, diangkat orang jasadnya, lalu dimumi, dibalsem. Sampai itu bila belang situ melihat, oke inilah Fir'aun. Ini orang bahari ngaku jadi Tuhan, mati juga sekalinya. Ini orang yang jadi penjahat, mati juga. Jadi ujung-ujungnya sama pada mati kayak itu nah. Fir'aun. Jangan dipadahkan bakar amat Fir'aun lah.
Tuh aja awaknya aja utuh aja, jangan dipadahkan bakar amat nu bubungulan. Tuh orang kafir gitu. Wani menentang Allah, cuma sengaja dibalsem, disalamatakan supaya jadi pelajaran gesan orang terkemudian. Firaun biasanya ilangi buahnya Bang, diilangi itu juga. Nah cuman ulun kada habis pikir tuh orang bilang ke Turki. Di Turki itu kenapa maka bilang ke museum. Silahkanlah bilang ke museum kada apa-apa, tapi maksudnya jangan mailangi kuburan Mustafa Kemal Atatürk. Mustafa Kemal Atatürk itu nama ulah Turki jadi negara sekuler. Maulah jadi negara Turki itu dirubahnya bahari jadi negara sekuler. Ngarannya negara sekuler ini anti dengan Islam. Sampai adzan bila wani bahasa Arab tangkap polisi. Zaman itu. Jadi orang adzan pakai bahasa Turki, Bang. Diganti pakai bahasa Indonesia. Coba jaga kita wadah kita adzan pakai bahasa Indonesia. Napa apa habaran? Allah Maha Besar, Allah Maha Besar. Ya baik. Timbul datang orang kalua. Tuhan Maha Ganal, Tuhan Maha Ganal. Ngapa habaran? Harus pakai bahasa daerah, Bang Jar. Itu zaman Mustafa Kemal Atatürk. Binian bila wani bakarudung, tangkap polisi. Zaman itu. Pokoknya bila masuk ke Turki, kerudung lepas. Udah boleh bakarudung. Itu zaman Mustafa Kemal. Habis dirubahnya. Asal usulnya kan Turki itu negara Islam di bawah apa dinasti Ottoman. Islam, agamis. Sampai apa bekas-bekas peninggalan Nabi Muhammad itu dibawa ke Turki. Tapi karena Mustafa Kemal nang berkuasa, dirubahnya negara Turki nang Islam jadi negara sekuler. Itulah akibatnya. Si Mustafa Kemal inilah yang dulu waktu pas hendak mati bisi penyakit yang parah. Enggak ada salah penyakitnya tuh hatinya bengkak. Bengkak mengalami pembengkakan. Sampai matinya itu kada diterima bumi. Tak hendak dibuat melacong tak ke atas. Bila dibuat kali yang lahat melacong tak ke atas. Bila dibuat melacong tak ke atas. Kada kuat dikubur. Bumi pun kada hendak menerima. Jangan membuat kaparutku je bumi, kau riget. Dah hendak bumi berparang. Apa? Akhirnya diambil kesimpulan supaya Mustafa Kemal nih kawadi dipatak, ditindihi pian pakai batu marmer nang beratnya berpuluh-puluh ton. Beratnya, jangan nih Mustafa Kemal mati, nah ditindihi pakai batu, nah tok ditindihi sampai wayah ini nyakada berkubur betindih pakai batu marmer itu jar sampai wayah ini bau buruknya keluar, tapi ilangi orang, hakun nama ilangin bau buruk gitu, dia ilangi orang jadi ikonnya modelnya lah. Dah di luar museum itu ada makom yang harus dielangi. Siapa? Makomnya Muhammad Al-Fatih. Muhammad Al-Fatih itu yang merebut Konstantinopel, merebut Istanbul, bahari Konstantinopel ngarannya. Kemudian berubah jadi Istanbul. Lain Istanbul itu di Kalampayan Istanbul. Istanbul. Itu direbut. Siapa nama menangkan itu? Muhammad Al-Fatih. Itu diilangi mestinya ke situ. Nih hakun masuk ke museum nang bau buruk gitu. Diilangi. Ya mau melihat peninggalan-peninggalan kada masalah, cuma mau melihat mailangi nang ke situ apalagi saat bajira Al-Fatihah aja. Nepai. Orang dilaknat di Fatihah lah. Model banget. Makanya salah kuburan hati-hati pian salah kubur tak campur lawan orang kada kita hati-hati
tak duduk di situ baca Yasin bulik haji ini berumuran kada suah jirah ke kubur kuitan asa iya kuburan situ toh jurang salah tuh lain kuburan umum itu jurang kuburan Cina angin toh tak bacakan Yasin hayya jurang terima kasih mengilimi aku Yasin dia salah duduk kayak Pak sebelah sini tuh jurang lain di sini kan salah duduk sidin kasihan tuh akibat kada suah jiarah kubur kuitan orang jadi anak tuh dipikirkan kuitan sudah mati dielangi kuburan sidin umuran udah suah melangi kubur kuitan kayak Pak bulik haji ya salah kuburan tuh. Cuma kira-kira kada sampai juga Bang lah biar dibacai kira-kira di atas kada sampai juga Bang nyalain lain wadahnya lain. Nah dah saya kira 6:30 yalah 6:30 oh belum berarti jam ulun laju tak saya kira ini hari ini pampihan ulun di Samarinda bis ini pagi ini bulik ke Balikpapan terakhir malam ini acara di Penajam wadah Habib Mahdi Barakbah di Petung acara malam ini. Masya Allah lah luar biasa sambutan bubuhan Samarinda nih luar biasa benar Insya Allah terima kasih lawan bubuhan Samarinda Insya Allah kita sama-sama rindu jadinya ini Masya Allah banyak kelompok-kelompok organisasi apa namanya yang menjadi kebanggaan kita khususon orang-orang Banjar nih ada di sini ada apa Persatuan Sungai Durian, ada persatuan apa lagi Tabalong, ada persatuan Banjar, ada juga bubuhan Kayuh Beimbai Banjar nih ada juga banyak lagi nang lain-lain komunitasnya alhamdulillah rame rakat rukun-rukunan aja kita saling bantu membantu alhamdulillah disambut macam-macam alhamdulillah rame benar pian bulik membawa baju setas bulik membawa baju tulak membawa baju setas muat susunannya bulik kada muat lagi di tas karena baju bertambah-tambah orang memberi ayo dibawa akan bulik dipakayakan nggih terima kasih banyak bubuhan Samarinda Masya Allah luar biasa kada jara Samarinda nih jara lah guru Jaka Samarinda kada julan kada jara ka perondongan pengguru aja jara lah itu mungkin jara mau jalan darat jalan sawit 4 jam hantam jalan nang sawit gitu aja ngeri mah mobil gitu kayak tadung jalannya mobil ngeri bener tapi mau besepet kada bapak Insya Allah kada apa ke karangan ke perondongan situ tapi dari Sangkulirang naik speed kada apa biar tatamu buhaya kada apa buhaya sama buhaya kada apa ya orang keluar nih santai aja tatamu buhaya kada apa bahkan buhaya bisa menolong lagi monlan orang keluar nih santai aja sama pada buhaya Bang lain buhaya darat lain buhaya bujuran buhaya Allah wa mimman madha min ahli asri a'immatun akhadtu tariqal haqqi anhum bi isnadi di waktu lampau masih di zamanku kata Habib Ali terdapat para imam berdasarkan sanad mereka aku tempuh jalan kebenaran. Di zaman dahulu itu banyak para a'immah, imam-imam. Disinilah dengan sanad yang diberikan mereka aku menjalani jalan kebenaran. Musalsalatan minhum asanidu akhdihim ila khairi mahmudin wa asyrafi hammadi. Sanad yang sambung menyambung secara terperinci sampai pada makhluk yang terpuji dan sebaik-baik pemuji. Aku kata Habib Ali mendapatkan amalan menjalani jalan kebenaran ini berdasarkan sanad yang telah diberikan oleh guru-guruku, yang mana sanad ini bersambung sampai ke Nabi Muhammad SAW.
Nah ini penting kita sebagai kaum muslimin mencari silsilah ilmu, sanad bahasa kita, rantai, musalsal, rantai ilmu. Makanya disebutkan oleh ulama kita al-ilmul mu'tabar mattasala sanaduhu ila sayyidil bashar. Ilmu nang diakui yaitu ilmu yang sanadnya nyambung sampai ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barataan amalan-amalan nang kita gawi sanadnya nyambung kepada Nabi Muhammad. Kita bobolang di kepala, sanadnya nyambung sampai ke Nabi Muhammad. Kita memakai cincin, sanadnya nyambung sampai ke Nabi Muhammad. Kita memakai pakaian seperti apa diilbaskan oleh para ulama, nyambung sampai ke Nabi Muhammad. Kita membaca zikir la ilaha illallah berpajam 3 kali, lalu Muhammadur Rasulullah kita bebuncalak, sanadnya nyambung sampai ke Nabi Muhammad. Apapun gawian-gawian kita itu tidak menyalahi ajaran Nabi Muhammad. Nah makanya jangan ragu-ragu pian. Mau masuk kelompok-kelompok nang kada penting itu jangan didengari. Datang-datang ke kampung betarbang haram, bermaulid bid'ah, ziarah kubur syirik, tawassul haram, baca manakib syirik. Biar inya bapandir nang itu, kita tetap gawi ampun kita. Biarkan anjing menggonggong, kita tetap menggawi ampun kita. Ada tahu urusan, marah minyak halulong situ. Ini haram, ini bid'ah, ini masuk neraka. Oh my. Nyamannya menyembet orang masuk neraka, kayak seorang hana ampun neraka. Orang dikapir-kapirkan, orang bahari tohok ma Islam makan, orang adainya mengkapirakan orang Islam. Hanya nyamanan datang ke benua, orang dihantam, orang dimusuhi. Biar inya kita teruskan ampun kita, jangan dikuleh bubuhan yang itu. Maram minyak maunya bepandir kayak apa, teruskan ampun kita, terus lurus saja. Kita yakin apa yang sudah digariskan oleh ulama-ulama kita, inilah sudah nang kita yakini kebenarannya. Jangan goyah keyakinan sampai kita meninggal dunia. Pegang prinsip, pegang keyakinan kita di Ahlus Sunnah wal Jamaah. Pisit-pisit memingkuti sampai kita meninggal dunia. Insya Allah selamat ya. Kalau kita kada berpingkut bahaya. Nah itu makanya penting. Nah kita nuntut ilmu jangan kada nuntut diamalkan ilmu tadi. Nah diyakini bujur-bujur bahwa ini nang kutuntut jalan nang terbaik, jalan kebenaran nang kada ada melenceng daripada jalur Nabi Muhammad. Insya Allah selamat ya. Insya Allah selamat dunia sampai akhirat. Nah inilah diantara kalam Al Habib Ali yang kita sampaikan pada kesempatan hari ini. Mudah-mudahan berkat kita membaca kalam beliau, Allah Ta'ala memberikan hidayah dan taufik lawan kita sabarataan, sehingga kita mudah menjadi hamba Allah yang baik, hamba Allah yang pandai bersyukur, hamba Allah yang diberikan sifat zuhud yang dihiasi dengan ilmu dan amal. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memanjangkan umur kita dalam keadaan sehat walafiat, diluaskan rezeki yang halal, dikabulkan segala hajat, selamatkan dunia sampai akhirat, hidup beriman, meninggal pun nanti dalam keadaan beriman. Tidak meninggal dunia kita melainkan sudah memandang wajah mulianya Nabi Muhammad. Tidak meninggal dunia kita seberataan melainkan meninggal dunia dibimbing oleh Nabi Muhammad membaca kalimat la ilaha illallah. Amin ya rabbal alamin. Sekali lagi ulun ucapkan secara umum kepada bubuhan Samarinda, baik itu dari bubuhan suku Banjar atau khususan dari bubuhan Kalua dimanapun berada di Kalimantan Timur ini, dan semua pihak yang terkait dengan kelancaran dakwah kita di Samarinda atau di Kalimantan Timur ini, ulun mengucapkan jazakumullahu khairal jaza. Semoga Allah membalas kebaikan pian-pian sabarataan. Terima kasih kerjasamanya dan kebaikannya. Berbagai macam hadiah yang ulun terima, mudah-mudahan Allah lipat gandakan pahalanya kepada pian-pian sabarataan. Allah ganti kepada pian-pian sabarataan. Sekali lagi terima kasih banyak
kepada pian atas sambutannya yang luar biasa. Dan ulun pribadi insyaallah kada jarak datang ke Samarinda. Nah, insyaallah alhamdulillah luar biasa penyambutannya, baik yang di Balikpapan, yang di daerah Handil, yang di daerah Anggana, ataupun yang di daerah Samarinda Kota, daerah Sangkulirang, Karangan, dan lain-lain sebagainya, di mana titik-titik kita melakukan safari dakwah, semuanya ulun doakan mudah-mudahan apa yang pian hajatkan qabul, apa yang pian cita-citakan tercapai, mudah-mudahan kita sabarataan diselamatkan Allah dunia sampai akhirat. Sekali lagi terima kasih banyak, jazakumullah khairal jaza. Demikian kajian kita hari ini. Inilah yang dapat ulun sampaikan. Minta ridha, minta halal, minta maaf lawan pian-pian sabarataan. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kita tutup doa kifarat majlis. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.